Hi, is Meghann Scully. Tá go mar láthair ar an radio. Tá céim agam in réil agus na man uair ón ollscoil i Limní agus tá máisteach san íorseoirt agam ón ollscoil in Ngáileamh. Tar éis ná sin na chuimig go London ag obair le MTV agus dá mé an ar feadh língamh le agus an sin tháinig mé arás go bailach lia ag obair sa meán agus freisin bhí nó hin. Níos mó nach bhí hen for my job in Limní. Freisin scríb mé leabhar. Seo mé leabhar, Broken Love, My Journey Through Loss and Grief. Thorla an scéal seo a gábhís cuaig nar forma dreithir Marcus Boss, bhí sé a chártimpist, bhí mé cuaig ag gnám. Agus freisin i gábhís a sé for methar Maxi Boss, hits tinnisir. Tá leabhar seo brisisiús rá fort, tín céad fort tá mé chaint faoi an íche for Dad Boss, an íche for Marcus Boss agus an dólas. Tá an dólas an téime is láidir san leabhar seo. San dár fort tá mé chaint faoin solas na rudí a rinne mé chun airthórt san féin na daine bhí mé caint le, rinne mé yoga, meditation, cholarad mar sin tá gachród le fáil san leabhar seo. Freisin hits panic taxerm agus tá mé caint faoin na rudí a rinne mé chun airthórt san féin. Thus méid scríb an leabhar seo a gábhís a cuaig mar bhí dílan agam nar for Marcus Boss. Ón am sin bhí méid scríb an támar fad. Fós tá méid scríb tá dílan in aice le me leba bhí méid scríb chola íche. Agus an freisin i mlína dúirt mé go raibh chun na dílan a chuir le chéile agus an leabhar seo a scríb mar nuair for Marcus Boss ní ra leabhar mar seo le fáil, mar bhí mé an óga ag an nám agus níor hiig mé cad bhí ag thorlú. Agus dúirt mé ag an nám sin tá mé chun is seo dhéanamh, tá mé chun leabhar a scríb a gcóir daoine óige a tull ag sultá ag dul tríd dólas. Má chail tú aon duine i d chláán nó beidir chail tú cara is féidir leat an leabhar seo a léamh agus rudchíns fáil ón leabhar. Tá Broken Love le fáil inis a cúpla siopaí in Ngáileamh i Limní agus freisin tá sé ar lína bookpublishing.com. Gur míle.